Jani tuunan jeg nyai. Tuunan. Heeh. Mama, ayo, mama. sayang saya. Kalau kamu berani saja. Biarkan saya. Apa? Segera. Segera. Ayah, ya. Udah, dah. Kemudian kayak berikut, saya mau lapang dinas saja. Lapang futsal deh, boleh. Ternyata niki juga terus sakti-sakti, ya. Iya. Sakti, sakti, komen mangkin, ya, hidup, ya. Bukan kita mau buahmu. Saya memperkenalkan diri, umumnya, Pak. Kenalkan diri. Bisa lagi, Pak. Bisa lagi, Pak. Bisa lagi. Bisa lagi. Bapak aja anak ada. Oh, mati, belum. Ampun, betul, betul. Ya, jadi sih, nanti. Kalau kamu tidak demen sama saya, katakanlah. Pemain yang ayam lagi, ya. Sepat-sepat yang cendol motor, lu bebas, bebas. Kami kan kecil, tapi kiro, kiro mangku pandur. Kira-kira yang lagi, tapi kok kamu lagi. Maka sombong, syukur. Tetap yang mikirin, kacau nih, kok. Ternyata, ternyata yang nganggep, ya. Pinang-pinang ya, terus. Cuman tadi, Mas Dodo, ya, jadi. Perkenalkan diri, sira dané tiang ada di Sarai. Bapak sira dané Kingkong. Benten tarik-tarik, Bu, Bu, mriki, Bu. Duh, duh. Nggih, tiang nunas niki, tiang ngayang niki, nggih. Saliwat gedé-gedéan sampian, nggih, Pak, nggih. Yo, tiang kami. Nggih. Apa di orang? Ulang. Ya, lucu, no, lucu, lucu. Lucu, Mas. Siapa namamu? Nemu. Ada yang picit. Oh, gaya kamu seperti orang dewasa. Kelas berapa saya? Kelas 1 SMP. Bisa bahasa Inggris? Bisa. Ayam apa bahasa Inggris? Kalau sini bisa. Ayam kok. Wah, pasti sekolah muncul. Pasti sekolah sih, masuk, masuk, ayo. Wah, ayam bahasa Inggrisnya dog. Ayam apa bahasa Inggrisnya? Hah? Kasih ngomong jak wak ya. Oke. Nah. Jangan, jangan apa? Memperkosa dirimu. Saya ini masih berizin loh. Makin wénten calonarang. Nah, mesti bangké. Makin wénten calonarang mesti bangké kalau ibu. Loh, ya, takon aja. Nih, kalau begini caramu, saya orangan sama kakak saya ini. Kakak saya pergi ke kampung, Mak. Nanti ke saya kok kan juga. Loh, loh, loh. Maaf, sepat-sepat, ayo, bohong, no. Selek, selek. Nah, Rai. Ngerti kéngkén? Oh, tawang, jadi rai, rai, jadi anak buah. Harus sih. Rai. Ya. Yén yang pesu nyi matimpa, nak malu, Rai. Iya. Adi kéto nyi nyongko ada sing matimpa? Matimpa. Ah. Iya, tapi kéweh dari kan lu. Sing kéto, sing kéto, sing kéto, Rai. Apa cara saja? Iya, nyi kal matimpa, atepin entut nyi. Misi ajak kentut. Heeh. Nah, yén suba atep entut nyi, jani tuunan jit nyi. Tuunan? Heeh. Kenapa, Rai? Ada sakit. Apa sakit? Temu majemuk. Apa temu majemuk? Terbuka. Gendang nyi, sing ada orang gendang nyi, dija ada ngayah ini gendang nyi. Padahal di perut ini orang supermarket. Kemudian orang kita sana temu majemuk. Nak betaro, nak bau ikan tau. Nyi, maksudné kéngkén? Sing dadi bobo-bobo, matur apa ada itu orang. Oke. Loh, nah, siapa nak nyi ngoyong-ngoyong malu ditu lah, yang kapesu, yang kapesu. Nah. Bodoh. Masa ngene. Woi! Tapi kéngkén apa? Kéngkén, Rai. Masa malu. Besar semangat ada yang tahu terang ayah. Maka segar semangat. Oh, tidak ada raga terang ayah nih, Rai. Di pura. Saya banyak nih di nongnya. Banyak kekeran. Hah? Banyak kekeran. Ini desa nih kekeran nih, Pak, nih. Banyak apa? Sanghyang. Banyak. Apa? Sanghyang. Sanghyang. Nggih, suksma, Kak. Rai. Kéngkén, pada apa sudah cegek, cegek lah, Rai. Aduh, cantik, aduh, hai, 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 cantik. Ini si Jadut. Saya ada nyamin batu. Ija tinggal yang saya sini, jangan yang saya ada. Ma coba, Rai, ini masa saya ada, Rai? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada, Rai. Ini, ini jangan. Oke, oke, aku jangan, ya. Ya, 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 ya. Rai, menjadi nggak main sekarang, mau main jegek, jegek gitu, nah, dari ngalor. Saya suka jegek, muda mau beli listrik, ah. Tadi beli listrik, jegek, bukan yang kesetrum. Ya, apa dah? Lipstick. Hah? Lipstick. Oh, ada lipstick. Mau apa pembedaan? Pembedaan, seduk, layang. Ya, kita kan sama make up. Ada bedak. Blush on, eyeshadow. Hah? Eyeshadow. Eyeshadow. Lain, ya. Iya, dia bemedal berarti dia harus semua tinggal gelah. Bareng, Pak, bareng aja yang ngigel. Oh, bareng, bareng. Heeh. Keke aja yang ngigel, ini bareng, nah. Nah, ayo, ayo. Ayo, Mama. Oké, asli loh. Ah, asli loh. Dua, Rai, cingak nak Nyoman nih. Kumisné luung, Rai. Apa lagi ya? Ibaratkan sebuah pantun, Rai. Oh, ada pantun. Pantun. Oh, pantun. Ini ngelah pantun harus nah, jangan ngelah pantun masih. Pantun GWS. Adi GWS. Jadi, jadi kayak itu. Ada JKT. Ini Nyoman. Ibaratkan sebuah pantun kumis Beli Nyoman ini. Ah, jangan, jangan bisa. Mentimun pakai tumis, ada gula, ada semangka. Jika dicium sama pria berkumis, 1 bulan masih berasa. Beli Nyoman, cium yang cepok, Beli Nyoman. Ayo, Beli Nyoman. Beli Nyoman. Beli Nyoman. Ayo, Beli Nyoman. Jangan mau, Beli Nyoman, kemaluan, kemaluan. Tapi kemaluan, masa sih kemaluan, kayaknya? Lah, lah, lah. Oh, lah, malu kayaknya, lah, udah kemaluan, bungut, ya. Itu bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Nah. Cang bisa nggak pantun? Kéngkén pantun ya. Untuk Beli Nyoman. Oh. Ya, coba ada yang lain. Ah, nanti saya perkosa. Eh, Mémé Déwa Ratu, masa Beli Nyoman memperkosa dengan cara nying ya, Mémé Déwa Ratu? Sing lah. Eh, jangan benar. Ih, jangan salah gitu lah. Jangan salah, ya. Ya kan? Udah. Jangan benar. Jangan salah. Ya, salah, Le. Saya ngerti aja, ini sumpah. Ya kan, pada nih ya. Ada mentimun. Ada apa? Penabuh ngene, nah. Nah. Ada tunang yang gini, eh. Angga, kamu. Ternyata kamu di sini, ya. Eh, Mangku Panjul, yolah niki, niki, abang kita karo niki. Eh, kira bencong ini handphonenya, nah. Kasih sayang. Kéné-kéné, tengah-tengah niki, cak bewok, pun niki, kok bunyi, ya. Ki Rai, Rai, ada yang cak bulan, Rai. Adi kéto. Nya cak keguguran, Rai. Ah, keguguran siapa perempuan? Nah, beling ke bulan, Rai. Aku kan ngomong.